Ulo jotono ek khe mosomwi reply rwnai hinwi bo. So friends, tini ni o video khe norok sai mankha na, khoroksa wanjwk tamo saoka tei masa, hinkhe a masa no samani ang to kuno reply riya, mane ang Bangla kok rok maya, bong kok ang bujiya kaham khe tamo samani, kisa kisa bujio, but Bangla kok bai ang reply rimaya, hinkhe a kok no bwrwi no sao do, norok no ang video ri rwano, khe a bwrwi no sao, bo tamoni sa abo swkang nai pelaigina. আরে বাবা, বুঝছি তো, জায়গা যদি তোমার অইয়া থাকে, তাইলে তুমি তহসিলদার এনে মাফাইয়া রাখো না। এই আজারি ত্রিপুরার মানুষের মাঝে অশান্তি কেনে লাগাইরায়? আর একটা কথা মনে রাখো, জায়গা অখন যদি ত্রিপুরার জনগণের অয়, তাইলে কিন্তু শ্রীলঙ্কা, নেপাল আর বাংলাদেশের কথা মনে রাখো, আর বার্মা আর মঙ্গোলিয়ার টিকিট রেডি রাখো। আগের মতো মানুষরে আর পাগল বানাইতে পারতায় নায়। এখন কিন্তু আর কেউ অশিক্ষিত নায়। আর তুমি যে দালালি কররায়, এটা কিন্তু সবাই জানে। Hinkhe bo tamo saka norok khwna khana, hinkhe o kokno twi chini bai Jyotika Debbarma hwnwi Facebook page, ang bini Facebook link ri rwno video ni tola o. Bo a bwrwino tamo hwnwi reply rwkha, norok kisa kaham khe khwnai naidi. বইন, বইন, তুই কিতা একটু সাস্তা নাশানি করতাছস, হ্যাঁ? কোনটা নাশা করতাছস একটু কওছে? তুই কলেজ গেছনি? তুই স্কুল পড়ছনি? তুই জানোস নি হিস্ট্রি কিতা? তুই জানোস নি রে হিস্ট্রি কিতা? বাংলাদেশ থেকে এখানে আয়া, এখানে ইয়ে কইতাছে দালালি, তোমার দালালি সব জানো, কিতা দালালি করছে একটু কওছে বইন, একটু কওছে, একটু নাশা কইয়া আয়, হ্যাঁ? তারপরে ভিডিও বানাও আরেকটা। Norok nukha na, chini bai Jyotika tamo hwnwi saka o wanjwkmano. Hinkhe norok support khaidi, chwng Tiprasa rok jotono support ma khalainai, tamni khe wansa rok khe nainai do. Bongni borok se first amare Bangali de hwn, tam hwn, si Agartala sini, Teliamura sini, Chakmaghat hai hai jotono sini sini hwnwi borok se first chengo. Hinkhe borok first chengmani no khe borok hoyo do, borok hoyo. Chini bubagra ni no khe borok tabuk bwskango twi tongkha. Hinkhe bui je mane phatani borok rok phanta je first nuknai rok borok tam bai minai, omo bubagra se, bo se first chengo. Bongni no khe hoi khe, chini no khe tikhlai borok mane reaction rwi tongkha. Hinkhe chini Tiprajwk rok kwng খানদানি লেকা রাজা মাদারচোদ। আরে, এদিকে উনি চিৎকার করে করে কান মান ধ্যানদা ফাটিয়ে দিচ্ছেন খালি। উনি আগরতলার মালিক, ওনার মালিক, ওনাকে গিয়ে ধরুন। क्या बोला बे, बेंगोली मादरचोद? बिल, बिल देगा, हाँ? बिल देगा, बुबागरा, बिल देगा, लौड़े। तेरे को देगा हम, हम देगा, क्यों देगा, क्या देगा? मतलब तुम बोल सकती हो, हम आपको ये देंगे, ये देंगे। लौड़ा मादरचोद, बेंगोली, साला चूतिया, हेडर पुट आफदा। साला घर में आके घुस के तेरे को मुक्का दूंगा, मुक्का, लौड़ा, सुन ले। इधर बोलने का नहीं, सीधा आजा हमारा पास, 1 वर्सेस 1 फाइट कर लेते हैं। अबे 1 वर्सेस 1 किया, तेरा खानदानी लेकर आजा मादरचोद, तेरा खानदानी है। तेरे को इतना मारूंगा ना लौड़े, घर में घुस घुस के मारूंगा मादरचोद। साला पापा की परी, साला शर्म नहीं आती लौड़े आफदा। बहनचोद, लौड़ा, आफदा चिमकांडी, तेरी माँ की चोद, बूटीने वाला कुतरा बच्चा, हेडर पुट आफदा, बूटीने वाला लौड़ा लोग। সালা বেঙ্গলি, সব বাঙালি তে মাদারচোদ, হেডার পুট আফদা। আমার সাথে একটা আইও, ফাইট করতে চাই তো। হেডার পুট আফদা। একজন একজন কইরা এমন একটু মুক্কা দিব, হেডার পুট আফদা, চিমকান্ডি, মাদারচোদ লোক, शर्म नहीं आती लौड़े लोग। कुतरा बच्चा, हेडर पुट आफदा, चिमकांडी, मादरचोद, तेरी माँ की चोद, लौड़ा, पूरा बाঙালি মাদারচোদ আফদা, চিমকান্ডি। আমার সাথে আইলে তো একটু থাপ্পড়, থাপ্পড় দিয়ে একটু সাইড করে দিমু, হেডার পুট আফদা। লাউরা। এমন একটা কইছে বুবাগরার সাথে। মাদারচোদ। হাঙ্কি চুদা। আফদা লাউরা মাদারচোদ, তেরি মাই কি চোদ। Musuk bwchwlwi rok. Swi bwsa rok. Lat rini masa masa bar khe rini. Omo twi borok rokno khunju khobinai yasi ulta thapra yasa bongno tai thikhe miya. Ang bai khe ta manjak thung hasi. Ang bai khe ta manjak thung. Manjak ma pati ba ang bai beng sogwi sai mangla. Hai ma tongo Facebook thwngnai, YouTube thwngnai, Insta thwngnai. Borok kuno khaya mane khayo kom khayo. Hinkhe ang jotono sana muchungo kisa sa khaidi, reply rwdi. Tamni khe je borokni wanjwk rok se, borok wanjwk rok Facebook thwng bwle, borok bo Facebook thwngo, Instagram thwngo, YouTube thwngo, abagwino borok rwta bong social media nwng masa wanjwk samo khwnaya diba, ani Facebook page, ani ID, ani ichha hinwi. Hinkhe obo haino ta nong ID nong ichha norok borokno hwndi, borok hwmano, kebo chajakya wngya norok hwndi, tai video slamdi bongno bo kwngma kwngma ask lachimung rwdi, ask lachimung rwdi, tei slamlaidi kono kono pura gali gala rwnai tam rwdi, aswk rwdi tob slamlaidi, hingkhe ang tabuk chini tei kaisa norok nugwi tongna ang channel o dajak chini bai Tina ni video no, hingkhe norok aske support phunukha chini bai Tina no, hingkhe ang bo onek bono chajagwi no ang a video dakha, hingkhe bai Tina no onek ang support khaio, hingkhe bo bwskango teibo teibo mane tamni laisiyawui kiriyawui teibo video slamswng wanjwk wansarokni bagwi tamni khe chwng logi ma lainai. Hinkhe hadi chwng video slam maya phano, video khaimaya phano comment hamya khayaui support rwlaino, support khailaino chini bai joto je video khainai je wanjwkma wansarokno kutungnairokno chwng kisa mane hamya sayaui mane kaham saimaya phano chwng niji camera khulugwi video saimaya phano, chwng mayani maya buino phano support khailaino he da, chwng bai chwng bo tamsa support ma khalainai chwng jotono, haikhe norok support khai tongdi chini bai Tina tamoni kok kwchakha all wansarokno ya chwngno bo, bo tabuk reply riya khu. Wansarok video slam bai gra chwng, video slam bai gra chwng hwnwi slam bai mani yagulo jotono ek khe mochomwi reply rwnai hwnwi bo sao do, hingkhe nongno phunukgano chini bai Tina tamoni sakha. Tei bwrwi laiga thung, tei bwrwi laiga thung. Tabuk tei amtwi kisa kisa haiya, tabuk khe borokno ekbar bai se jotono miliwi sasinai. Tei bwrwi ga thung, tei bo social media phai, tei bwrwi lai thung, chwla bwrwi jotono phai lai thung. Tarpore se ekbar bai se choprop nani, ekbar bai se bongno reply rinani. Borok hai masa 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 khe phai video khaina nangya. Ang saisung no reply ri mano borok hai borokno biskha da. Ang nangya je chini borok, borok hai khe masa paiya wngwi si pal pal khe khai mar lai phaio borok. Ang khe ang bongno dur chwng joto pal rwna nangya. Ang saisung no bongni question ni bongni je per per no ang pura chupchap khai khi mano. Hai phano rwga thung teibo rwga thung tei bwswk rwnai tei koijon phai tak tei masa bwrwi phaikha chwla phaikha phaiga thung tei phaiga thung tei bo rwga thung rimani pore o se teisa rinai. Borok baksa baksa ariya borok rwga thung tei bo rwga thung tarpore se rwnani. Tangwi ang tini tangwi riya khong hwnkhe sorirok hamya, bokhorok mihimwi bokhorok sawi tongo. Hwnkhe aboni bagwi kokrok bisi bukhugo phaiya wngo. Mane bokhorok sao ta, amoni bagwi ang bisi kokrok sana muchungya, aboni bagwi riwano tongori norok naisingwi tongna ba bom twi khe rino. Puila o rima bo kom se tak tei bo khwnanai je bukhugo je tongmani tamo kaham tamo hamya joto si kokphlo sinai haida ge nai tongdi borok rwlai khe thung teibo rikthung ta simi ta naidi sini borok ta naidi. Hingke tini video aswk sinai chwng next video ma laino teibo video twi hingke wanjwkma rok video no ang rwi tongo ani Insta o norok naidi ani Insta ni link ri rwnang tola o support khaidi.